Club with Deeone and friends. Ladies and gentlemen, the comedy machine is about to climb up the stage. This guy is sick, is crazy. Please, a round of applause for Odogwu. Hey. Dem dey hostel. I say make I come and come hustle before principal go back. Die. Ladies and gentlemen, I beg, this country, when I know say this country don happen, na why I see somebody wey boil koboko chop. Na kpomo na. I no lie, na kpomo. Ladies and gentlemen, this country don happen. I'm serious. Your vice president tweet now. He said the people that are stealing this country money are Christians and Muslims. Na one politician reply am, "Thank God I'm a pagan." Juju officer. Ladies and gentlemen, I no let anybody deceive, my money no dey anywhere. All of us just dey hustle. I don see one guy wey say dey complain with Jabali. Say, "What rubbish? I do ritual since 2014. I never get no 1 naira. They tell me say my BVN no correct." I no lie you. All this, see, let me tell you something. Waist trainer is meant for people wey fat, so that you go fit swallow that well. Yeah, tell me. I don see one slim girl wey wear straight waist trainer. Space still dey. Na people dey put foam inside. Just to balance up the thing. And the one wey dey pay me better, girl go come wear waist trainer, you go think say their voice dey sexy. Na lie, na the thing wey dem wear. How are you? How you doing? Can you talk? And the one wey come dey pay me pass na this thing wey dem put, this thing wey dem dey put for eye, wetin dem dey call am? Contact lens, abi? I don see one girl wey wear this contact lens, and contact lens dey fit people wey get fine eye, straight eye. One girl wey get half past eye go fix contact lens. Na people come meet am, "Aunty, your eye dey shift o." Na she dey tell am say, "My eye no shift o, na where my eye go, na here I put am o." The thing don too disturb am, the girl kuku come carry am come put am for here. She come get three eye, one here, one here, one here. People dey tell am, "Look at that thing, talk to me o." I no lie. I don see one girl wey, you know say Nigerian girls now, dem don dey use this contact lens dey do juju. One girl don wear this contact lens. E don chop Deeone tire now. If you look Deeone, my money is 250. Deeone go carry am go house. Second, don carry am tire before Deeone marry o. The girl come come club one day with the rock. E dey look me, I dey look am. For im mind, he say the juju go work. E look me, I look am for 2 hours. Nobody call each other. Only I come say, "Ooh, my juju dey work, na money you no get." Ah, yeah. Before Deeone get married now, before Deeone marry am, Deeone no get relationship o before he marry. Na God just help am o. One girl be like say, "What did you study?" You know say, "I study architecture." Say, "You're an architect?" Say, "Yes." He say, "Are you practicing?" You get, Deeone say, "No." And the girl say, "Wow, no wonder you can't build a relationship." My brother, leave that thing. I'm serious, money no dey anywhere. How many of una don think of this thing? I dey think am well well. Say, just imagine say you dey drive. Hello, just imagine say you dey drive, as you dey drive like this, you just see somebody wey just hit your back with car. Wah! As he hit your back, your car for back. Wah! The person wey come down na Dangote. I don dey think one day, one day say, as I just dey drive one day, dey go island. As I dey drive, as I just dey drive like this, make somebody just hit me. Wah! As the person just come out, na Adenuga go just comot him check, give me 50 million, say, "Take, go and fix your car, fix yourself, call me tomorrow." Na from afar, one madman just wave me. "Oga, how far?" Na so I start o. Na so I start, calm down o. I no lie you. The one wey come dey shock me pass na, I just dey tell you, so all these white people, forget o, dem dey hear Yoruba. I've gone to embassy to just wan go apply for visa. The woman look me say, "Good afternoon, young man." I say, "Good afternoon." Say, "Why you go?" I say, "I'm going to New York." She ask me for what? I tell her for an award. She go ask me, "Why do you not host the award in Nigeria?" Na I give her reason. Well, basically just for Nigerian diaspora to relate with their celebrities. Then everyone say, "Wow, I like that." Anyone open my visa, give me 2 years. Wah! As he give me 2 years, my mind know say na run me I wan run. Na I carry the visa form, na I shout for Yoruba. Ah! Ẹ rí mi mọ́. Ah, mo sá lọ. Òyìnbó ìwà mi tì. The man say, "Are you excited?" I say, he say, "Repeat it again." I repeat am. Ah! Ẹ rí mi mọ́. Mo sá lọ. Ẹ wá mi tì. The man reply, "Tó bá bí ìyá láyà ẹ̀ dá. Ìwọ má padà wá." Okay. Now, ladies and gentlemen, make I no lie now. Man no lie now. Money no dey anywhere. All of us na hustlers. Forget. I don call one of my chairman, say, "Sir, please, I need your money. I need your help." Oh, the man tell me, "Odogwu, if it's money, I don't have." I say, "Sir, it's not money." Say, "Then what do you want?" I say, "I need your financial assistance." Yeah, not true. Money no dey. There is no difference between alcohol and igbo. Na the same thing. Leave that thing, na the same thing. Now, let me educate you in case you don't know. See, weed is divided into three. Una dey hear me? We get marijuana, we get marijuana, we get Indian hemp, we get igbo. Igbo is subdivided into two. We get loud, we get SK. You dey hear? Do you know the reason why dem dey legalize igbo for Netherlands? You know why? Because it has only one name. It's weed. Then the botanical name is called cannabis. But for Nigeria here, we get plenty name for am. That's why they no fit curtail am. We get igbo, gbana, poti, claro, eja. Which one again? Ganja. Which one again? Arizona. Imagine say you dey go, police just tell you say, "Bah, you under arrest." Wetin I do? You are carrying igbo. No be igbo, na fish. Na fish na true true. And generally, worldwide, if you see when they wan smoke igbo, na like the sound na like this. That's the general sound. But Nigeria, our own different. Which I mean, pepper dey there. Pepper dey there. I don't know why. I don see one idiot one day dey smoke igbo. Na as I say, "Padi me jogging in time." That guy will go, "Why should they?" 83 minutes past 5. I don see AM up here, OT, MP3. If God serious o, when I know say you go bad, na one idiot guy carry go enter bank. He say, "Guy, secretary jọ, bá mi pe manager." They say, "Wetin happen?" "I wan see your manager." Na the manager come, say, manager come, say, "Can I help you?" "My papa appear for my dream, say money dey here." Ẹ̀yin akẹ́kọ̀ọ́ lọ. Na the manager to go, for the manager to maintain the guy table, the manager come collect the go for here, come say, "Na true, money dey here. But we no go pay you here na branch. You go go back to your dream, you go dream again, then find our headquarter." And then you go, the one wey chop me back, na all this disaster. My brother, one of my brothers say na this guy wey dey smoke igbo, na igbo smoker. So he go smoke before he read news. He come go smoke. As he smoke, na dem come talk say, "Where dem come dey find am? Where have you been, sir?" Say he go relax. And marijuana go give you 5 minutes grace before he grace. Na he just smoke am, smoke am. As he smoke am, na he enter. Na he dey give am paper. Wetin dey na? "Good afternoon, my name is Bode George and this is news at 7." Na the thing do ta, ta, ta for here. You no dey see anything. You wan come use the discretion. You go here. "Good afternoon, my name is Bode George and this is news at 7. Federal government defeat Barcelona 2-1." You no see anything. The paper blank. You go dey like this. Ah, kí ni mo rí gan? Now you come say, "Hey, Chelsea dialogue with Boko Haram." This is more when you come back. Anything you be like, you will never come back. I don't like. I'm serious. The one wey come dey shock me pass now. I don't like you. The one wey come dey shock me pass now. Na one wey say, "Ah, which year?" Good, na which year? One guy dey smoke go for hot, you know say if sun, 12 o'clock sun come out, if you sit down, you go see your shadow, abi? Na the guy don dey smoke, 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 my head knock. As he sit down, all dey see, all dey smoke. He just look his shadow. Guy, he look police o. For him mind, na two people dey there. Dey look police o, abeg. Dey look girl, me I go dey look you. Before you know, police come come, come apprehend am. You know say when police come cover the guy, him shadow no come dey. Then dem go talk say, "Where's your second? Where's your accomplice?" Na him guy like, "Ah, AJ." Bobo, if you mean like Salo sharp. The one wey come shock me. All this one wey say patronize dey do, make na leave that thing o. Because your phone go cry, you wey dey talk say, "Which, how they dey speak their patois?" Na lie. The real patois na Jamaicans. I don go do show for Jamaica, me and Patoraki dey come back. We no know say all those people wey dey announce flight for this airport, all those girls, we no know say we no dey hear wetin dem dey talk. Dem come dey put for net. The reason why you miss your flight, not because of say you dey go airport late o, no let anybody deceive you. Na because of say you no dey hear wetin all those girls dey talk. You go hear dum dum. AJE flight to Miami, Germany, ESA face three nine, AJE Mosul, London, proceed for dead. Wetin you talk? Me and the one don dey, we no know say we don miss eight flight. Dem don call our body tire, we no know. And no be only Nigeria, for Jamaica na patois. If Jamaica wan announce flight, we get bombo class one. They want Rasta brother, AJE, Bangla. Money, mama. Me and Patoraki, we dey look. We never say dem don announce our flight. I don ask Patoraki how far, Patoraki dey tell me, "Why you say? Eh? Why you say?" Only because of me, they can say, "Sir, you wan announce our flight." That guy just, "Bombo class man." The man don announce your flight to Park and take it. Ask your brother Patoraki. He might hear patois. He might speak patois. Na Patoraki say, "Na chere, where can you do?" I forgot the chicken one from Kingston. The guy wey dey speak patois, say, "Chere, chere, what do you want to say?" He say, "Hey, wait. What do you want to say?" The one wey don dey show me now. Na one Igbo guy, one guy, one lawyer. I no say na like that one. Lawyer o. But I no say make I advocate for me o. I no know say na Igbo smoker. The guy come go smoke Igbo for law court that day. The person wey come dey accuse me, no lawyer na. The clerk come read, "My lord, the case here before is a case of theft of section 212414816." Na him the person wey dey accuse me come continue. "My lord," good lawyer, "the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, section 5, subsection 65, paragraph 6, page 264 say," na him the lawyer, my own wey smoke Igbo, just shout, "Objection, my lord!" Na him go do tap for here. He no know anything. He shout for himself back, "Objection, overruled!" He sit down. I dey look at the table. My lawyer come look like this. "Calm down. I am in charge." I know say I don die. The person wey come dey accuse me come, "My lord, before I was interrupted by my learned colleague, I have to say that that same Constitution of the Federal Republic of Nigeria," so that na him my lawyer shout, "Objection, my lord! That same Constitution was amended last week, chapter 1000." When I know say this judge na better food, he come go put Bible verse of the book of Ephesians, Corinthians, Matthew, Revelation, and Luke says, "My lord, free Mandela." I come dey hear PDP. I go bad o. When I know say Igbo guy, na one do just carry Igbo. And bros, I no lie, you smoke Igbo, enter ATM. One go dey use account for ATM. One I no dey account, they put ATM card. Na ya ya. Igbo. Taba we fuck Paulo. Taba we fuck Paulo. Taba we fuck Paulo. Ashala, shulu, ashulu, shala. 40,000 naira. I shot the ATM machine for the ground. Ladies and gentlemen, thank you. My name is Ugo. God bless you all. And a round of applause for the comedy machine. Oh, oh, oh.